Hello everyone, good morning, welcome back to my channel. Ang chakla bwsai hai wai wai kongjak. Phungai thwi bwsai ni ani ri change nukha, abo kapsi kapsi wngwi tongkha. Ang bokhe wansukha ang bono khibi biyang rogo thang hinwi. Norok bo wansukha na, nighty chumjak ya, oino dress chumjak hinwi. Phungaio morning walk khaina thangphuru mono chumwi okhor manta. Phai tei change khailiya hai kheno tongwi tongkha. Tabuk sakla bwsano oro chari rwkha. Morning walk khai phaino phai twi rok akunok nungwi, mairang hanto rok suwi, sakla bwsano ri chum rok suwi lamwi rwbai. Tabuk khe saklano chari paikha. Tabuk khe ani thutai simi thejanai tongkhu. Jebo kam ta nong kamar. Songnani khe ta phano kuno songjaya ko, sal khe chugui thangkha, 8:30 tamwi tongo, 8:32. Ama tabuk si mai song tikhlai kana tha papa ni gana. Sakla bwsano tabuk bini babuni thani rwi bwkhrajwk bahamjwk songlai gana. Oi, babuno nadi song songlai gana. Nini mai munya kho. Ang bo mai munkhani si tong bwla. O kama oro alu swlamwi tongo, babu tini phungai oko nola a hinna ma abono? Nola ata. Nola a saita tukha, a bokhorok tukha, a bokhorok bai chwng tini murkhondo songnai. Murkhondo hinna bwle? Murkhondo songnai, hinkhe mai muina kho, oko Mister Singh yang muya twi ton phaikha. Muya manthokya kumar khe dam, muya hinkhe oro khe wak bahan, muya bai wak bahan tini chakui chanai. Thapa kaisa sonani khe busuk len no aboni bagwi ang khe muya tabuk thapa o bok seri, thapa o gas bok seri sinai. Mister Singh mangso tuma nahani swnamjakya. Tabuk mangso no swnamna nangnai, bo mangso tukhe haino swnamni tuya. Nogo se ang ma swnam. Tabuk swnamgana. Muya no bo tei kisa chikon chikon khe swnamwi nagana. Ama khe mai bwtwi se sili tongkha. Babu khe mai chai tongo. Sal bo chukha. 9:10 tamwi tongo. Ama khe yang tabuk a bokhorokno sona nai tongkha. Ani sakla khe olo lokojak. Mui rok songbai oko, ang bo mai khuri achukha. Mister Singh mai chai paikha, ta khe ang chana achukha. Ama ang chai thangkhe sakla bwsano ani thani mai chanai. Ama ta yang sakla bwsani khe thangkha. Yang sakla bwsano chana nai tongo. Khe amani mui ama songwi paikha murkhondo. Ang khe oko chakui song paikha. Tho ta mai chai nagana. Baba de. Sakla bao phaio konan. Bini dadu bai baba hinjijak tabuk khe. E mama, nwng sabai bamjakha? Ha? Tabuk ang teisa wak bahan swlamwi tongo. Wngko. Mo hinkhe ani babu tubumani tabuk chini aro phaiphuru aro abo hinkhe batio hinkhe poultry bahan, chicken ta. Wak bahan bo tukha, poultry bahan bo tui hai khe babu. Ani sakla bwsa hai khe thukai. Bono muthungwi ang tak wak bahan swnamwi tong, swnam bai twi tugui hai sinai. Mangso no swnamwi yakni susai twi ko fridge o dai rwkha, ko mo hai khe poultry bahan mono susai twi hai khe. Mo hai khe wak bahan. Mono susai twi hai khe. Susai jotono fridge o dai tongnai. Aro mo hai khe Mister Singh mangso tubumani. Joto rwbai liya kisa narwgwi rwkha. Ama khe ko twi tugui phaiya oro blouse subui tong. Mister Singh khe phone bai kok sajak. Tam tam songkha phunuk rw nuko. Muya chakhwi. Oro hai khe ama murkhondo songmani a bokhorok rwui. Oro khe miya horni banda kopi mui. Oro khe mai. Twi tugkhe tak tak si tongphla ma hayo. Oko twi tugkhe hai khe. Fan tola phai aswk hai khe. Sindur phula ko. Khe fan tola aswk khe abono olo thangwi sindur phulai. Miya si nail polish phulo horo. Abo sini hani kagwi thang baikha dam kono nail polish tai tamo 20 taka dam. Ang sobse nail polish ni bisingo chajakmani jesuk phano brand o to Dazzler no khe kuno kisu paiya, ani thani ma tongkha. Dazzler khe rwkhe 2-3 din phano sapta khe jora twi tongnai. Ar moro hwnkhe miya se phulo ses. Ayang tabuk baba mai chana nai tongo. Sakla bwsa thujak, ang kok sana bai kisa kisa lori tongo. Tei norok je babu phaimani nukmani, babu khe tabuk yang bwsamarini bike twi ayang Bulurai warungo thangjak, ayang chini gusti tong bwla babuni gusti ta, bong aro thangkha babu kisa kam nangwi, tei sai rw rohorkha thang phai chini nogo phai mai cha phaidi hinwi, babuni bag wngkha yang sofa saka. Tabuk saimanya aro jeta song nok rok thangmani ba bohok aro to charwi rohorna hai nogo phai mai cha phaidi hinwi sai rw rohorkha, to phaina naikhana babu phaikhe mai cha on tabuk ang video edit khaigana. Tini khela tongo India bai saboni jat hwnkhe. Ono o khela naina haini bagwi sakla bwsano tini nogo. Muchungkha khela nailai tonglai thok amai babu bono tutung no thana sima laptop o kharwi kwlangwi thangmani. Tak babu khela naitwi twi mai chana nai tong thong tip sitro. Tip to aswk khe kaham tamni sanai kagya na hani. Miya phul mansi sidur phulwi nagana. Oko babu mai chai tong soka bukhai ni chai tong babu. Ama khe babuni bagwi som twi phai. Oko laptop o khe khela nai tong. Tam khela nai raliya. O ek part si paikha tei ek part. Ama mai chai tongo. Ani sakla bwsa mokol bak bak. Ani tong tu. Sijajak, baba khe twi togwi tongwi o. Bini dadu khe takhon phaiya kho guli raya thangmani. Tamo aro da mairok sai tongkha hino. Bwta sono thang hin da. Bo bai ang hinkhe mai chai paikha, bo phaikha gari twlangwi thangmani bwla khe phaiwi mai khudi mai chalaini khe bo bai ang mai chai botok twi phisa gari twi. Ongkhorkha hinkhe hai sini khe video edit khai tongo ta baba khe takhon sok paiya kho mono hai aro no mairok chari rwna hinkhe gusti si hinkhe ba. Nahandi bahai khe phulwi tongkha. Oro naikhe no bujio nahandi. Yongla gaben hai hinwi sasinai. Oro phulwi sogwi tongkha. Yang khe kono wngjakya. Normal nukha da. Oro warkha, oro warkha, oro kwnwi warkha. Omal baba, yang khe kwtham warkha. Phulwi sogwi tongkha. O, naitokno. Ani baba bwchano khuksima, khuksima. Asromo mwtai rwma mani paikha. Sakla bwsano miya jak khasing warmani ama mwtai raksajak, angbo mwtai raksajak tini bok rwnai hinwi. Hwnkhe abono tini tora berya diba bok kai hai khe ama aro asromo tak ang thangwi naigrani mwtai paikha borok baglai se tonglai. Nana mwtai boknai thangwi se tongkha, khenta rokno twlangwi thangnai nogo thangphuru. Ho, disi. Thangwi paiwi tong jani. Oko ang thamani ano posa di rwkha, aro mo hwnkhe chwng rwmani kuphur 10ta, kosom 10ta. O bole ma, ani baba do, chanai, chanai, mwtai posa chanai. Oko ma chai paio, ma chai paio, non chaya. Chaya, non chaya baba, ma hang somoi thantika chaya hino. O chana, nwng chana, ma chana. Babu sok paikha, ohe, thangwi. Aro kosorok gana khe ama kon. Aro ang thangjak tongmani video yakanai hinwi phaikha. Bike khe babu. Thangya, bro thanani. Thok bo tini 500 teka ni dao phu. Do ang sungwi naigana ta. Khela choli tong. Tam hingka mo nung mai che de babu. Aro se hingka. Nung hor china tong phainai nya ble. Do hingke. Oya baba. Sakla bwsano chari paikha, thwi bwsano chari ya kha buja. Sanja lai khe chayo. Ama bo sok paikha hi. Sarikni berai phailaikha, babu phaimani nokno je phunukmani, babu kisa achugwi khela naikha, khela naibai, tabuk khe chini para thangkha, chini para ta mane ani babuni para ta. Ani babuni para o Bisra Mojon bile sudo para simi juda ta. Babu tak para thangjak. Aro jeta song bai malainai hinwi, parani borok rok bai malainai hinwi, bwchamari bai twlangwi thango. Chini oro phai thubainai, khe moisono oro monai habwi phai tongna. Mister Singha taphano sokpaiya kho, bo sokpainani hor wngnai. Babu khe gari twi bazaro thango. Tak horo sononi bagwi to hok kwrwi. Bubung, bubung songnai ama. Piggy khana bo sao. Aswk ma rongnai tong. Sakla bwsano, oko. Aman thani ri rwkha, nana bo sok paikha, tak phatwi chana nai tong. Ang khe yang tabuk mui songnani bagwi sok kisu ready khai tongo. Ready khaibai khe nini sai mano mos mosla. Oko piyaj, moto kwchang, moso kwtwi, hasing, rusun, Mangso bo ko suchai twi oro alok twini ri rwkha. Khe ang koria boksi rwkha, koria thungkha rw thok, aboni pore khe thok rw ang. Mui songwi tikhalai ko kholobwi ri rwkha, chakri muino muthungwi rwkha, murkhondo muino bo muthungwi rwkha. Khe mui bwtwi ri kalangwi manwi khwnwi joto sui twi. Bwtwi kisa narwgwi songo nok to saimano Mister Chinta aswk poultry bahan chana naiya, bwtwi baino mai chana bwtwi narwgwi rwkha. Mai hikhe ama songnai, chwng je mai chao, abo mai mankheno chikon chikon hikhe ang songna rwngya, bwtang mai songjakya no. Mai khe ama songnai ta. Mister Singh nogo sokpaikha. Achugwi mobile thwngwi tongo. Oi. Tamni kamo? Babu saman de tubukha? Tubukha? Babu phai tong. Babu no phone khaikha, okhorya kho da hinwi. Babu sao, "Okhorkha ma tong," hinwi sao. Abono, sara 7ta. Tamna naikha, no thangwi khengwi rwgyan. Tei babu phaikhe, okhorwi tei kaisa gate khena nangna khai do. Gate no khengwi rwgyan. Nwng okhornai tabuk teisa? Inverter tha. Babu okhorkha puitu gate no khengwi rwgana da. Tonwi rwdi ara babu. Oi, tonwi rwdi. Nwsamari dawan. Sakla bwsai babu khe koro khato rok laijak. Ama khe tabuk mai songwi tongo. Wngkha musi munkha tabuk mai bwtwi silsinai. Sakla ma, ani baba, nato, mama. Mama de. Mai rok chai paikha bo bai ang khe. Hingke bo bai ang mai chai phaio kotak sakla bwsano nakha ba tamo ayang dono babu ama khe phataro mai chanani aswk kha sakla bwsani bagwi ama oro songwi kalangwi thangkha. Thanda bo wngkha tak sakla bwsano sari rwgani. Sakla bwsano sari aro mokol rwkha thutai khe khai paikha. Wngkha ama babu mai chawi ama oro phatwi salamwi tongo babuno phatwi rwkha. Bo taphano thunani mung kwrwi. Bini nana dadu song joto si thunani thangbaikha. Mister Simo hapbaikha. I nogo etokon tamani nogo tongmani. Oh. Nono rigwi tongo ama. Aba. Gatho tini bagwi video aswk jora no. Jotono hor kaham, imang kaham nukdi.